Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat bergabung dalam kegiatan tutorial mata kuliah Ekonomi Moneter Minggu ke-7. Capaian pembelajaran yang diharapkan adalah setelah mempelajari tutorial ini, mahasiswa mampu menjelaskan sejarah sistem moneter internasional, definisi nilai tukar, faktor-faktor yang mempengaruhi nilai tukar, kebijakan dan sistem nilai tukar di dunia, keterkaitan antara nilai tukar dengan perekonomian, hubungan antara kebijakan moneter dan sistem nilai tukar, dan perkembangan sistem dan kebijakan nilai tukar di Indonesia. Sumber belajar utama Anda adalah bahan ajar khususnya modul 9 dan bahan-bahan lain yang relevan dengan materi minggu ini. Di samping itu, Anda diharapkan aktif mengikuti diskusi, karena keikutsertaan Anda dalam diskusi akan menentukan nilai akhir tuton Anda. Anda juga diharapkan dapat berlatih mengerjakan soal yang tersedia pada menu kuis. Selamat mengikuti, selamat belajar, sukses buat Anda semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.